Veni, Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, quae tu creasti pectora. Qui diceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus ignis caritas et spiritualis unctio. Tu septiformis munere digitus paternae dexterae, turrite promissum Patris sermone editans guttura, accende lumen sensibus, infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis virtute firmans perpeti. Hostem repellas longius, pacemque dones protinus, ductores hic te praebio vitemus omne noxium. Per te sciamus, da Patrem, noscamus atque Filium, teque utriusque Spiritum credamus omni tempore. Deo Patri sit gloria, et Filio qui a mortuis surrexit ac Paraclito in